Olles tänasel hommikul Issanda ees, saan mõned sõnad, mida kõigepealt teile jagan. Minu lähedal olus on sul alati ja kõikel hea. Küsisin vahest, et miks mõnes paigas on vahest hea, alati igal pool ei ole. Issand tuletas meelde, et sul oli ka hea sõjaväes. Olin sinuga, selle pärast on sul nii ilusad mälestused. Kõik teil ei ole nii ilusaid mälestusi seal. Minul on. Koguduses on sul sellepärast nii hea, et seal on minu lähedalolu. Kus kaks ja kolm on minu nimel, seal on ühtsus atmosfäär, kui me oleme Issanda nimel. Ta nimetas mulle veel mõningaid asju, aga ma tulen nüüd jätta natuke vahel, jõtlen edasi. Võrus on sul hea nende inimeste pärast, kes te praegusel hetkel ka siin olete. Nende laste pärast, kes siin tantsisid, teie pärast, kes te siin olete. Selle pärast on hea. Nende pärast, kes on sinuga, selle pärast, et Korneliuse kojas oli Peetrusel hea, sest inimeste südamed olid avatud mulle. Natsaretis oli mul halb, sest Jeesuse vastu ei oldud avatud. Sinul on hea seal, kus mind vastu võetakse ja see ei olene sinust. Sellepärast ütlen teile aitäh. Aitäh selle eest, et te olete avatud Jumalale. See loob ühes koos selle atmosfääri. David mõistis seda, et Issand õnnistas teda oma rahva Iisraeli pärast. See on Issanda kogudus ja sellepärast Jumal õnnistab siin selles paigas. Mitte mingil teisel põhjusel. Ta on oma verega ostnud, ta on maksnud. See kogudus kuulub talle ja sellepärast Issand vaatab sellise armastusega. Me unustame selle vahest nagu ära. Me mõtleme nii, et Jumalal on kuidagi hea meil meist siis, kui me oleme hästi tublid olnud ja tuleme seda pakkuma. Tulete seda meelde, et Jeesus on kõige kallim hinna maksnud, ta on ära ostnud. Kui on sinu ostetud asi, no hoia oma asja, Issand hoiab ka oma asja. Ja see oleme pruutkogudus, kes me oleme talle. Me oleme õnnistatud oma pere pärast. Ta ütleb, Issand, mulle väga otsa, et sa oled õnnistatud oma pere pärast, oma poegade ja oma lastelaste pärast. Karjasena oled õnnistatud siis, kui Issand tõmbab ja usaldab sulle inimesi. Issand tõmbab, iga kord ta tõmbab. Kiitus Jumalale. Jeesus ütles, et isa andis mulle ka maa peal inimesi. Johannes evangeeliumis, kui ta palub seda palvet, et isa, kõik, kes sa oled mulle andnud. Jeesus ei uhkustanud üldse, et ta ise kuskilt need inimesed said. Et isa, aitäh, et sa andsid mulle neid. Isa andis ka Rist Johannesele inimesi. Rist Johannes küsis, no kes teil andis märku põgeneda selle tulevase viha ees? Ta võttis üsna karvaselt teid vastu, sest karvases riides oli tema ka. Ükski koosolek, ei väike ega suur, ei ole teie saavutus. Inimesed tõmban mina kokku. Ja kui teisipäev hommikul on mõned inimesed, need on Issanda poolt kokku tõmmatud. Ja see on sellepärast sama suur koosolek. Issand on seal keskel. Olenemata, see ei sõltu absoluutselt mingisugusest rahvaarvustega asjast, sest Issandal ei ole selles mõttes suuri ega väikesed asju. Ja kiitus Jumalale, et see tõmme on tegelikult Issanda käest. Mul ei ole suuri ja väikesed asju. Oluline on kuulekus. Molekul peab püsima ja toimima praegusel hetkel. Iga rakukene ja iga molekul sinu sees. Kiitus Jumalale. Jumal hoiab seda. Kõik planeedid ja tähed peavad koos püsima praegusel hetkel. Ja peab püsima omas. Praegusel hetkel on oluline, et igas sinu rakkus oleks kord. Kui mõni rak teeb ulakust, vaata, seal hakkab vähk kasvama. Ja on jama majas. Ja sellepärast Jumal tahab, et kõige pisemas oleks kord majas, kõige paremal moel. Tähtis on igas inimeses iga rakku tegevus ja toimimine. Ja seal samas on oluline terve inimese
toimimine, kogu meie, ütleme siis, olemuse toimimine. Alguse saab inimene ühest rakust, millesse ma olen pannud kõik. Minul on suures kõik ja minul on kõige pisemas kõik. Sellepärast ei ole koosolekul vahet. Me inimestena vahest võtame nagu selliselt, et kus on see kõik. Kui Issand on meie keskel, siis on kõik. Enam suuremat asja tulla ei saa. Võib-olla, ütleme, lauluväljaku täis rahvast koos. Ja kui Issand, et ei ole, tuled tühjalt sealt ära, ütled, noh, mis pidusega oli. Aga oleme koos ja kui Issand on meie keskel, see on suur. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on suur ja ta ei põlga mitte ühtegi inimest ja kõikjal, kus teda igatsetakse, sinna ta tuleb. Tänasel hommikul ma jätkan seda jutlust, mida ma siin juba alustasin nädala sees ja ma räägin tulijatest ja minejatest ja seda Taaveti elu näitel. Ja usun seda, et Issand annab täna sulle ilmutust ja aru saamist igal ühele meile täpselt nii, kuidas me seda vajame ja kuidas see meile kohane on. Nii et tulijad ja menijad, minejad, peaks ütlema õigem nii, ja teine osa, millest täna siis räägime. Ma teen nii, et läheme täna korraks kõigepealt esimese aja raamatusse ja vaatame natukene sealt. Need on sellised üksikud, sellised sissejuhatuvad mõtted. Esimese aja raamatu 10. peatükist paneme tähele. Loeme kuningas Sauli surmatunnistust. No surmatunnistusele tavaliselt kirjutatakse, et mingisugune põhjus, mille pärast inimene ära suri, et kas oli seemetõbi või mingisugune puudulikkus või no midagi sinna kirja pannakse, ütleme üldises mõttes. Aga paneme tähele, et millise surmatunnistuse andis välja Jumal, Sauli koha pealt, 10.13 ja 14. salm. Nõnda suri Saul oma truudusetuse pärast, mida ta oli osutanud Issanda vastu. Sellepärast ta ei olnud tähele pannud, et ta ei olnud tähele pannud Issanda sõna, samuti sellepärast, et ta oli nõu küsinud surnu vaimult. Ta käis nõja naise juures, see oli süü, sellepärast suri. Ja Issanda sõna ta ei kuulanud, ei teinud selle järgi. Süü oli see, ega olnud nõu küsinud Issandalt. Seepärast laskis ta tema surra ja andis kuningriigi Taavetile Issai pojale. Jumala sõna ei varja. Ja sellepärast kallid nii see on, et kiitus Jumalale, täna me võime lugeda seda, mis on Jumalale tähtis. Küsi Jumala, kes nõu, ole talle kuulekas. Mõnele võib-olla ütlen, et sa isiklikult vahes seda, et sa peaksid seda tegema, sest et Issand ootab ja tahab seda, et me nii just käituksime. Üks selline lühikene märkus veel. Lihtsalt, et iljem me räägime ka Joabist ja siin esimese ajaraamatu 11.6. Taavet ütles välja kord sellised sõnad. Kes esimesena lööb jebuuslasi, saab peameheks ja pealikuks. Ja Joab, seru ja poeg läks esimesena sinna üles ning sai peameheks. Joab oli Taaveti vägede üle. Ja siin lihtsalt, kui ma nagu lugesin sõna natukese rohkem, siis sain neid üksikuid fakte nagu jälle silmad ette. Ta oli seda selle pärast, et Taavel lihtsalt ühel päeval ütles, kes läheb esimesena Jerusalema vallutama ja lööb seal neid jebuuslasi. See saab pealikuks. Joab kasutas kohe selle võimalus ära, läks ja tegi ja sai selle koha. Sellepärast me hiljem näeme, kui armuline on tegelikult Taavet Joabile. Joab ei olnud tal sugugi nii hea mees, aga lihtsalt kuninga suu oli sõna välja ütelnud, et pealik oled ja pealikuks jäi. Alles Saalomonil lubas ta tal ära võtta maha selle koha pealt ja Saalomon viis selle täide. Edu põhjused, 11.9, selle salmi ka loen. Ja Taavet läks üha vägevamaks, sest väged Issand oli temaga. Teisel moel asjad ei sünni. Jumal abiga, kiitus Jumalale. Aga tänane jutlus on ikkagi need tulejad ja
ja minejad. Ja sellepärast vaatame nüüd esimese ajaraamatu 12. peatükist natukese selliseid pilte. Siin on Taavet on Siklaagis. Esimene ajaraamat räägib natukese pikemalt nendest, kes tulid Taaveti juurde. Ja Taaveti juurde tulid väga erinevad inimesed. Ja lihtsalt mõned, nagu märgin siin võib-olla ära. Tema juurde tulid ka Sauli vendadest, Benjamlastest, peamees Ahieser. See on teise salmi lõpp ja kolmanda salmi alguses, kus on räägitud. Tuli Sauli poole pealt, tuli ka. Gaadlastest tulid. Siin on lausa iseloomustatud nende sellist sõjalist oskust ja võimekust ja kõike, mis on kirja pandud. Ja osad olid väga osavad, seal mägedel ja kõik, mis iganes. Aga 17-18 salm juhib tähelepanu sellele, et kuidas Taavet võttis vastu enda juurde tulijaid. Kord tulid mõned Benjami ja Juuda poegadest Taaveti linnusesse. Taavet läks välja nendele vastu ja rääkis ja ütles, kui te tulete rahuga minu juurde, mind aitama, siis mu süda on teiega ühes nõus. Aga kui te tulete mind reetma mu vaenlastele, kuigi mu kätel ei ole vägivalda, siis nähku seda meie vanemate jumal ja karistagu. Tulijate koha pealt käib selline jutt. Ta tahtis südamete tasemel kokku saada. Ma usun seda, et võib-olla mõistame praegusel hetkel, et milline olukord on näiteks Ameerika presidentil. Tal ei ole kaugeltki kõik lähedased ja nõuandjad üldse sõbralikud. Osad kaevavad seal kõrval auku ja teevad seda nägu, et nad just oleksid kaasas, sest et lähedal olles on vahest nagu hea palju teada saada ja oskad siis ka rünnata. Ja sellepärast Taavet oli otse kohe, nad ütles nii, et kui tuled aitama, siis on mu süda, kui ei ole, siis karistagu teid Jumal. Taavet võttis nad vastu, ütleme sellel korral, sest nad tõotasid seda, et nad on, ja pani neid väesalkede peameesteks. 20 salm Manassest tulid mõned üle. 23 salm. Iga päev tuldi Taaveti juurde tema lappi, kuni sõjavägi sai suureks, otse kui Jumala sõjavägi. Tuli ja teminiad. Iga päev tuldi. Taavet ei käinud neid korjamas. Tuldi. Jumal läkitas. Ja sellepärast kallid kogudus on see samuti see koht. Isa tõmbab ja inimesed tulevad. Mis moodi nad tulevad? Nad tulevad lihtsalt selle tõmbamise peale. Kui me teeksime igasugu lõksusid ja püüaksime neid inimesi kätte saada, see ei ole õige viis. Ja sellepärast kallid, me näeme seda, et Jumala viis on see, et ta tõmbab inimesi, inimesed tulevad ise. Me oleme vaba tahtega inimesed. Kui sa ei ole täna siin vabal tahtel, siis võid täitsa rahuga ära minna. Sellepärast, et kui keegi on sind vägisi toonud ja sundinud, et sa pead siin olema, siis see ei ole õige. Kõik me tuleme siis, kui Issand meid kutsub ja see on meie tulemise viis. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Iga päev tuleb Jumala juurde inimesi. Nii tore on vaadata need Ukraina koosolekuid. Koosoleku lõpus, silmad kinni. Nüüd see parem käsi ülesse, kes tab Issanda juurde tulla. Kõik, kes kätt tõssid, ruttu siia ette ja siis vaatad jälle rivi on ees. No see on Arkovis, see on Kiievis, see on Besson Travenskis. No need koosolekud, kus ma võib-olla kõige rohkem, kus ma praegusel hetkel Ukrainat jälgin ja vaatan. Pidevalt tulevad inimesed. See tuleb 30. aprillil Dnepropetrovski staadionil, kus staadionid ees rahvast tuleb kokku. Kindlasti tuleb seal ka palju Jumala juurde. Nii et kiitus Jumalale, Issanda sõjavägi saab järjest suuremaks. Nii nagu Taavetil juhtus, nii Jeesus oma ei jää mitte sugugi alla. Jeesus oma ületab. Kiitus Jumalale. Inimesed tulevad erinevas valmisolekus. 24 salm, olen natuke siin ajaraamatus veel. Kes tulid Taaveti juurde Hebronisse. Siin on need sõjameeste arvud nimetatud ja et Issanda käsul temal üle anda Sauli kuningriik. Tulijatel oli Issanda käs kaasas, pane tähele. Ja siin on nüüd suguarvude kaupa juudopaegasid, 6800 Siimoni omasid, 7100. Ma ei hakka neid numbrid ette lugema. Ja nii nad tulid. Ja kõik tulid Taaveti juurde ja nendel oli selline erinev valmisolek. Mõned olid võitluseks varustatud, üksmeelselt aitama, olid võitlusvalmis. Mõned olid relvastuses, mõned tulid siira südamega ja erinev tulemine tegelikult olid. Osad olid määratud tulema, kui siin loed, see on nii huvitav näha seda Benjamini poegi, kes olid siis endise kuninga, ütleme, suguvõsast. Tuli 3000, sest seni, see on 30. salm,
hoidus enamik neist ustavalt Sauli soo poole. Mitte kõik ei tulnud. Ja sellepärast Jumala sõna näitab, et erineva sellise valmisolekuga tuldi ja oldi ja nii on see issande juures täpselt samamoodi. Peale Jeesus üles tõusmist osad kummardasid, osad olid kahe vahel. Sellepärast, et vastavad sellele, kuidas usud, nii sa käitud ja oled. Ja kallid, kasvagu me usk. Kasvagu meie usaldus issanda koha pealt. Milles oli küsimus kogu aeg Taaveti juures? Taaveti juures oli see, et kuule, et kas teda tasub usaldada. Kiitus Jumalale, et jätkus neid, kes tegelikult usaldasid Taavetit ka sellistel nõrkuse tundidel ja liitusid temaga siis, kui ta oli põgenemas. Kiitus Jumalale, et tegelikult Jumal kogub oma kogudus siin selles maailmas sellisel moel, et see ei ole ahvatlev. On täiesti selge, et see maja, ütleme sellises mõttes, kus me kasvõi siin koguneme, et see ei ole Võru linnas lihtsalt selline, et see on niisugune ahvatluse objekt, et saaks ometi siia sisse tulla, et küll oleks tore. Et näed, et küll tahaks siia sisse tulla. Ei, absoluutselt selles majas ei ole mitte midagi. Issand kogub. Kiitus Jumalale. Et tema seda teeb. Väga huvitav on see, et reageeritakse igalt poolt. Tüüruse kuningas läkitab Taaveti juurde 14 salm. Oma saadikud, seedri puudega ja müürsepad läkitab ja puussepad ja temale koda ehitama. See oli puht, ütleme, Taavetile endale kuningale koda ehitama. 14. peatükki alguses on räägitud sellest. Ja ega vaenlasedki tulemata jätnud. 8. salmselt samast räägib sellest, et kui vilissid kuulsid, et Taavet on võitud kuningaks, siis nad tulid ka sõjakäigule ja Jumal aitas väga võimsalt ka vilistide koha pealt võita. Kõik võtmed tulid Jumala käest, kuidas need lahingud tulid pidada. Ma rohkem siin ajaraamatus praegusel hetkel ei peatu. Jätkame nüüd Saamueli raamatu jälgimist. Ja tulen nagu tagasi nagu selle koha peale lihtsalt, kus ma eelmine kord lõpetasin. Ma lõpetasin sellega, et Taavet oli saanud kogu Iisraeli kuningaks. 7 aastat oli Juuda kuningas ja siis sai ta kogu Iisraeli kuningaks. Iisraeli suguarud tulid ka tema alla. Selles ametis oli ta 33 aastat. Taavet oli kokku siis 40 aastat kuninga rollis. Ja nüüd lihtsalt mõned sellised, kõigepealt sellised ütlemised, mis ma nüüd ütlen veel. Taavet tahab ühel päeval teha Joonatani siis oma sõbra järel tulijatele midagi head, hakkab uurima, et kas kedagi on, kellele saaks head teha. Ja see on teise Saamueli 8. peatükist on see hetk, kus on kirjutatud. Ja siis üks endine Sauli sulane Siiba ütleb, et on küll, et on Sauli, Joonatani poeg Mefiboset, kes on jalust vigane, et tema on. Taavet laseb teda enda juurde tuua, võtab oma kuningliku lauda. Ta annab talle kõik põllud, mis kuulusid Saulile. Ta annab sellele teenrile Siibale käsu, et sa pead aitama, et kõik need põllud oleksid hooldatud ja haritud ja vastutad nende eest. Selliselt Taavet toimib lihtsalt oma sõbra Joonatani pärast. Ja sest, et me Mefibosetist räägime hiljem veel. Mefiboset, kuidas ütelda, ta ei tulnud päris, no ütleme, vabatahtlikult ju. Teda kutsuti, teeme sulle head. Ta natuke isemoodi käitus ka, sellest varsti räägime. Aga nüüd loen siia vahele selle sissejuhatusena, aga natukese lühemalt, kui ma seda kolmapäeval tegin, kuidas ma selle sõna sain. Nii nagu Taaveti juurde kogunesid need mehed, keda ta vajas, ja nemad vajasid Taavetit. Nii annan sinu kaudu teistele ka seda, mida nad vajavad. Tahan aidata inimesi sinu juures samuti. Nagu ütlesin kord sulle, et toida neid sellega, mis sind toidab. Taavet oli abiks ja lahenduseks neile, kes tema juurde jäid. Kõiki jäänud. Kõigil eluperioodidel oli lahkujäid. Nii on see ka sinu elus. See on loomulik. Sina ei tea, mis motiividega tullakse ja ollakse sinu juures. Just nende motiividega minnakse ka. See on nende tee ja valik. Sina nende elu ei pea elama.
Taaveti juurde tulijad ja minijad. Loen endest piiblis, näitan sulle sealt seda pilti, mida sa vajad. Natuke lühemalt see, mis ma sain, mille pärast ma üldse selle teemaga tegelen. Ja nüüd hakkame jätkama seda, sest nüüd me tuleme võib-olla sellise, ütleme, uue osa juurde, kus Taavet on kuningas. Ennem oli ta, ütleme, noh, põgenemas ja eri variantid ja inimesed, kes siis tulid, aga nüüd on kuningas. Ja Taavet kuningana olles hakkab tegelikult kogema ühte sellist uut olukorda, mis hakkab nagu sündima. Väga pikalt me ei saa kõikidest asjadest rääkida ja sellepärast ma võtan järgmiseks teise Samueli 14. peatükki ja võtame Absalomi loo. Kõigepealt natuke jutustan. Taaveti esimene poeg Amnon saab hakkama tegelikult suure rumalusega. Ta naerab ära oma ühe õe. No Taavetil on mitu naist ja sealt erinevatest naistest need lapsed on sündinud ja siis Taamar, kes on Absalomi ilus õde, saab Ammoni poolt ära naerdud. 2 aastat peab Absalom tõsist viha selle koha pealt, et selline lugu tema õele tehti. Ja 2 aasta pärast organiseerib selle asja ära, leidis selle võimaluse ja asja, ütleb, et oma poistele ka, et nüüd me lähme teatud paika, meil on seal teatud tegemised, teie pidage Absalomi silmas, või seda Ammonit silmas, ütleb Absalom, ja te tapate Ammoni. Ta tegi selle ära. Taavetil olid need kõik need pojad. Tema esmasündinu tegelikult tapeti selliselt. Absalom sai sellest väga selgelt aru, et kui ma olen sellise asjaga hakkama saanud, siis mul siin teha mitte midagi ei ole, lihtsalt põgeneb ja läheb on ära. Väga raske lugu, mis sünnib perekonnas, ühtäkki on Taaveti elus olemas. Ja nüüd selles 14. peatükis mõned asjad, mis ma nagu märkasin ja panin tähele, tahan sullegi jagada. Väepealik Joab on väga tähelepanelik mees. No see on kindlasti täiesti sobiv, kui sa oled üks väepealik, et su silm on hästi terav, sa märkad ja tajud olukordasid. Ja ühel päeval ta tajub ühte asja. Ja kui Joab seru ja poeg märkas, et kuninga süda kaldus Absalomi poole, ta nägi seda, et Taavet mõtleb oma poja Absalomi peale kuidagi pehmemalt. Joab märkis selle asja kohe ära. Aha, siin on midagi muutunud. Eelmine salm sellest 13. peatüki lõpust ütleb, kuningas Taavet loobus Absalomi vastu välja minemast, sest ta harjus sellega, et Amnon on surnud. Ja teatud selline harjumus oli. Aga nüüd tuleb Taaveti elus üks selline näidend, mille Joab korraldab. Siis läkitas Joab käsu tekaosse ja laskis seal tuu ühe targa naise ning ütles sellele, tee ennast nüüd leinajaks ja pane leinariided selga, ära võia ennast õliga, vaid ole nagu naine, kes on mõnda aega surnu pärast leinanud. Ja Joab paneb talle ka sõnad suhu. Ja mis sõnad seal on? Nüüd on niimoodi, et see naine läheb lihtsalt nagu oma lugu rääkima. Läheb, kuninga juurde ütleb, tead, et oh häda, ma olen lest naine, sest mu mees on surnud. Su teenijal oli 2 poega, need mõlemad riidlesid väljal, ega olnud kedagi, kes neid oleks lahutanud, nii et üks lõi teise maha ja tappis tema. No nii kui Kaini Aabeli lugu, nii kui Piibli esimesed lood. Naine tuleb, räägib seda lugu ja nüüd ütleb niimoodi, et aga suguvõsas on praegusel hetkel siuke viha üleval. Nad ütlevad, et nüüd tuleb maha lüüa ka see poeg, kes on oma venna tapnud. Me teame, kuidas Kain otsis tegelikult kaitset selle eest, et teda ei tapetaks. Seal oli mingi märke, mis talle peale pandi, et teda ei tapetud, ju Kain ei tapetud. Aga sellepärast ta tuleb ja räägib nagu sellist lugu. Ja 8. salm ja kuningas ütleb naisele, mine koju. Ja ma ise annan sinu kohta käsu. Sest et naine kurtis, et ta on ohtlikus olukorras, et ta jääb oma sellest ainukesest pojast nüüd ilma ja kuningas ütleb, ei, et ma korraldan seda asja. See naine ei jäta veel ja ta räägib edasi. Mu isand kuningas, süü jääb minu ja mu isa koja peale, aga kuningas ja tema aujärg on süüta. Ja kuningas ütles, kes sulle midagi ütleb, too see minu juurde ja siis ta ei puutu enam sinusse. Naine ikkagi veel pressib Taaveti suust sõnu välja. Mõelgu ometi kuninga sissandale, oma jumalale, võritasu nõudja ei jävitaks veelgi rohkem, et mu poega jukataks. Ja kuningas vastas, nii tõesti,
kui issand elab, ei pea su poja peast mitte karvagi maha langema. Järjest läheb nagu sügavamale nendes ütlemistes. Aga teate, milles oli küsimus? Taavet ei teinud üldse, mis asi toimub. Taavet ei suust pressiti sõnu välja sellel hetkel. Taaveti käest taheti saada selliseid sõnu, mida saaks kohaldada nüüd tema poja Absalomi koha pealt. Üks oli välja mõeldud lugu, aga et need välja öeldud sõnu tarvitada. Me teame seda, et Taaveti elus, kui ta Betseba juures käis, oli sama lugu, et Natan tuleb ja räägib hoopis seal Utetalle lugu. Et ühel vaesel mehel võeti Utetalle ära ja Taavet ütles, et kuule, et see peab olema surma laps. Kallid tegelikult nende sõnade pärast Taaveti pojad suridki. Ta ütles, et 4-kordselt võtan tagasi. Ta ütles ise enda kohta selle otsuse ja siis on niimoodi, et prohvet Natan ütleb, et kuule, et see olid sina, kes sa praegu sel hetkel vaese mehe Utetalle võtsid. Ja sa oled enda kohta pannud kohta otsuse. Kallid? Taaveti juurde tulijad ja minijad, meil on nendest nii palju õppida. Vahest tullakse meie juurde ka meid, kuidas ütleme, proovima, et võib-olla saab mingisuguse sõna suust kätte. Olen ise olnud ka nendes lõksudes. Räägitakse ilus lugu ära, saavad mugest jahi kätte. Vahest olen pidanud hoopis seal minema uuesti seda asja korraldama, et vale jah on tulnud sellepärast, et asi on olnud vale, mis ma ütlen räägitud. Siin ei olnud, noh ütleme, siin see naine tunnistab, ütleb seda see jah, et Taavet ühel hetkel taipab, ütleb, et kuule. Et kindel on see, et 19 salm, kas Joabi käsi on sinuga kogu selles asjas? Ja naine tunnistab jah. See on su sulane Joab, kes mind käskis ja pani kõik need sõnad oma teenija suhu. Ja põhimõtteliselt juhtub nii, et Taavet sai sellest mängust väga hästi aru. Järgmine ette annab käsu, ütleb, et ja küll. Ütleb Joabile, lähed tood mu poja Absalomi koju. Ja Absalom tegelikult tuleb. Absalom tuleb meeleldi, on näha seda ja ta tuleb. Aga seal juhtub üks selline, võtta, see oli üks korraldatud lugu. See oli inimese korraldatud lugu. Ja Taavet ütleb selle peale veel sedasi, et jah, ta tuleb koju küll, 24 salm. Mingu ta jälle oma kotta, kuid minu paleta ei näe. Nõnda läks Absalom jälle oma kotta ega saanud näha kuninga paleta. Ja see oli selline, see ei olnud lahendus tegelikkuses. Kui me mõistame sedasi, et kui Absalom saab tagasi tulla Jerusalemma, aga põhimõtteliselt on niimoodi, et isa palgete tulla ei tohi. See oli selline poolik lahendus. Ja Joab oli selle korraldanud ja põhimõtteliselt on see niimoodi, et me näeme, et paljud raskused arenevad siit edasi. Absalom ei lepi selle asjaga, et ta peab seal olema põhimõtteliselt sellises pagenduses, nii kui need vikiliksid on, et umbes, et oled, aga igal pool ennast näidata ei tohi. Nüüd ta hakkab Joabi käest nõudma, et kuule, ma tahan kuningaga kokkusaamist saada. Joab on ka juba selleks hetkeks selline, et ei vitsi nagu eriti selle Absalomiga tegelda ja teate, mis siis Absalom teeb? Ta paneb tema odra põllu põlema, et tähelepanu saada. No siis tuleb Joab ja ütleb, no mis asja sa mängid siin praegu sel hetkel. Aga Absalom täitsa teadlikult, et muidu ma su tähelepanu ei saa. Kui põld põleb, küll tuled vaatama. No tuligi vaatama. Tal on kindel soov, ma tahan näha nüüd kuninga palet. Kui minus on süü, siis surmakuda mind. Joab läks kuninga juurde ja jutustas seda temale. Ja siis kutsus kuningas Absalomi enda juurde ja Absalom kummardab kuningate silmili ja kuningas andis Absalomile suud. Ja toimub selline kohtumine. Aga kõige selle toimub palju mitte midagi rohkemat. Teate, ma räägin teile võib-olla mõnda asja välja. Vast on see niimoodi, et kui on suured ja kuulsad pastorid, siis korraks tahetakse tema kõrvale saada, pildi peale saada, et temaga koos pilt teha. Et järgmises kohas näidata, näed, me olime koos. Ja veel parem on, kui käsi on ümber ja noh, et see tundub. No siin oli ka nii, et suud kanti, kõik teavad. Korras on kõik tähendab. No kui suud antakse, on kõik korras. No kus on alati kõik korras? Ei pruugi olla. Jeesusel anti suud ja anti ära. Eks? Ja sellepärast osad asjad on niimoodi kallid. Täna räägime sellest, et tulijad ja minijad. Ja see teema on keerulisem. Ma usun, et igal ühel on see võib-olla nagu kohaselt. Ja teate, mis järgmisel hetkel juhtub. Absalom oli sellest küllalt. Järgmine ette võtab juba täitsa vabalt. Üldsus teab, et mul on kuningaga korras.
Ja nüüd ma toimin vabalt edasi. Ma olen väravasse, tervitan inimesi, olen vara üleval, seisan väravas, küsitlen inimesi, mis pärast tuled, kui kellegil on riiu asi. Ta hakkas, nagu mina ei tea, mingisugused riidusid ja võlgasid kokku ostma. Nagu praegusel ajal on olnud seda, et kui kuskil võlgu jääd, eks on need ka, kes võlgasid kokku ostavad, et ma hakkan ise selleks võla välja nõudjaks. Ja Absalom ütles, et tead, et tulge riiu asjas minu juurde, te kõik olete nii head ja toredad, tulge minu juurde ja tema seal ka võtab need inimesi vastu, annab kätt ja kallistab neid ja toimub üks selline lugu. Aga põhimõtteliselt, mis toimub tegelikult sellel hetkel, ega tema süda ka oma isaga ei olnud. Ta tahtis tegelikult oma isa kuninga kohta võtta. Ja ta võtab praegusel hetkel lihtsalt sellise tegevusega, võtab inimeste südameid endale. Süda on, ütleme, isast kaugel, aga suur räägib õigeid asju jälle. Ja 7. salm siit samast peatükist ütleb, 4 aastat läks niimoodi. 4 aasta pärast ütles Absalom kuningale, luba nüüd mind minna Hebronisse ja tasuda tõotus, mille ma olen andnud issandale. Ja ta räägib sellest, et ta läheb issandat sinna teenima. Tegelikult oli tal plaan, et ta laseb ennast seal kuningaks tõsta. See välja kuulutada, ta on kuningas. Ta kutsus oma igasugu sõpru kaasa, kellega ta sinna koos läheb ja osad ei saanud üldse aru, osad läksid paha aimamata, üldse ei teandki, milles asi on. Mõned, ütleme, Taaveti omad olid üle läinud, mõned nõuandjad olid üle läinud ja selliselt see asi käis. Ja üha enam tegelikult Iisraeli meeste südameid hakkas Absalomi poole hoidma. Ja siis tullakse, öeldakse, et Taavetil öeldakse, et kuule, et su kuningriigis on praegusel hetkel jama. Vandenõu on sündinud. Absalom tahab saada kuningaks. See on sündinud praegusel hetkel. Ja teate, mis moodi Taavet reageerib selle peale? Taavet lahkub Jerusalemast. 14. salm. Taavet ütles kõigil oma sulastele, kes olid koos temaga Jerusalemas, tõuskem ja põgenegem, sest muidu meil pole pääsu Absalomi eest. Rutakem minekule, et ta ei saaks äkitselt meid kätte, et ei tooks meil õnnetustega lööks linna mõõgateraga maha. Ja kuningas läks välja kogu pereda kannul, oma liignaisjate ettis sinna, linna need 10. Ja 18. salm. Ja kõik ta sulased läksid kõrvalt mööda, samuti läksid kuningast mööda kõik kreedid ja pleedid. Need olid palgasõdurid, kleedid ja pleedid, kes olid seal ka. Kõik katlased 600 meest, kes olid tulnud tema kannul katist. Siis on seal katlane Ittai, kuningas ütleb talle, et kuule, et umbes, et noh, et kas sa peaksid muga tulema. Aga ta räägib ja ütleb, et kuule, et ta igal juhul tahab ja tuleb. Ja kuningas ütleb, et tule siis minuga kaasa. Temast sai ka üks juht tegelikult Taavetile. Ja 23. salm ja kogu maa nuttis suure äälega, kui kõik rahvas mööda läks. Kuningas läks üle Kidroni jõe, samuti läks üle kõik rahvas. Seal on preestrid, seal on Saadok ja Abiatar ja nende pojad, Ahimaats ja Joonatan. Joonatan nimi tuleb, ütleme siin, preestripojana ka veel mängu. See on üsna sellepärast, peab väga tähelepanelik olema, et üldse seda pilti ees hoida. Ja kuningas ütleb niimoodi, Taavet ütleb seda, et seadusel aegu see kui Jerusalemma. Ja teie preestrid jääte ka siia Jerusalemma. Ja ta ei võta neid kaasa, sellel hetkel ütleb, et ja, aga noh, sõnumid ja asjad tegelikult oli valmis, et need tulevad ja neid ka siis oma vahel jagati. Siis tuleb veel üks sõber, kelle nimi on Uussai. Üks arklane Uussai, kes tuleb, kes tahab ka Taavetiga koos minna. Aga Taavet ütleb, tead, et kuule, sinul on ka parem Jerusalemma, sa saad olla mulle siin abiks, et sa pead tühja ajama selle ühe Ahitofeli nõu, kes on tegelikult väga hea nõuandja, sest kuningas teadis, et üks tema parimatest nõuandjatest jäi tegelikult nüüd Absalomi kätte. Ja ütles, et aga võtta see nõuanne tuleks praegusel hetkel ära segada. Ja nii ta on. Nii et rääkisime, et Taavet see kuningaks. Ja kuhu me nüüd praegu jõudsime? Taavet on jälle Jerusalemast lahkunud. Taavet on jälle põgenik. Taavet on jälle sellises olukorras. Ja väga huvitav on näha, kes siis tulevad tegelikult Taaveti juurde. Taaveti juurde tuleb siis Sauli sulane Siiba, kes oli pandud selle Mefiboseti põldude hoidjaks, Joonatani poja põldude hoidjaks. Tema tuleb 16. peatükki alguses. Ja teate, mis ta teeb? Ta toob eeslid kuninga perele ratsutamiseks. Ta toob leiba ja viinamarja kakkusid sulastele söömiseks.
ja veini kõrbes väsinutele joomiseks. Ja nii, et see Sauli sulane tuleb tegelikult sellisel moel. David küsib, aga kus on su isanda poeg? Siiba vastas kuningale, vaata, tema jäi Jerusalemma, sest ta ütles, nüüd annab Iisraeli sugu mulle tagasi mu isa kuningriigi. Ja tegelikult oli Mefiboset, kes samamoodi nüüd istus Jerusalemmas ja mõtles, et aga nüüd ma saan selle koha endale. Kallid, vaata, kuningat ümber on inimest. Ja seal oleks on motiividega. Mefiboset oli toodud kuninga lauda, põllud olid antud. Ja nüüd on niimoodi, et kui selline moment käis üle, siis ütleb, ei, mina jäin Jerusalemma, nüüd ma saan tagasi selle sauliaegse kuningriigi ja saan selle endale. Ei, no vahet ei ole, sa võid oma vigast jalgadega ka juhatada seda riiki. Ja selliselt päriselt ta mõtles seda. No nii, lihtsalt sellistel kallid, jätte, mis ma räägin. Täna me õpime tegelikult siin, sest lihtsalt valmistab oma kogudust taeva jaoks. Jätte need asjad, mis me elust üle käivad. Need tunduvad vahest meile niisugused juhuslikud. Aga tegelikult, kui mingisugused olukordased ei oleks, me tegelikult ei tunneks ise ennast, ei tunneks teisi. Sest et vaata sellel hetkel, kui me ette tekevad võimalused, Mefiboseti suust kunagi sellised kuninga mõtted ei tulnud. Aga südames olid. Aga nüüd, kui see tundus nagu teatud reaalsusena, et kuningas on kadunud, nüüd ta räägib selle välja. Ja nii ta on. Siis on Sauli suguvusest üks järgmine mees, kellest vahest oleme ka rääkinud. Tema nimi oli, kes seal oli? Siimei. Ta tuli ja sajatas üha seal Taavetit ja pildus kive ja mis ta seal kõike tegi, eks? Ja viskas kividega teda, kuues salm räägib sellest siin. Ja lihtsalt räägib. Taaveti luba talle mitte midagi teha. Ütleb, et ei pane neti kommentaare kinni. Kõik hoiame lahti. Las sülitab, las räägib puhtaks. Tegelikult on need kommentaarid ka väga head kohad, sest siis teab täpselt, mida kellegast on oodata, mida seal päriselt tuleb. Ja see David ütleb, et ei, me ei sulge praegusel hetkel midagi. Läheme, las sülitab, las pillub, las saab teha seda. Ja seda paraku tehakse kogu aeg. Ja kiitus Jumalale, et praegusel ajal on tulnud ühed teised vahendid. Ma täna räägin teile seda asja, et ärge igal pool sülitage, ärge igal pool pilduge kividega, ärge olge seda kärmet tegema. Aga sellel hetkel see siime ei vaata samamoodi, et oh, milline võimalus on praegusel hetkel, kuningas on jälle põgenemas. Aga nüüd ma annan ja lükkan tagant veel ka. No ta tegi seda ära. No nii. Ja nii et järgmine mees oli selline, kes seda tegi. Ahitofel, kes jäi selleks halvaks nõuandjaks Absalomile, no tema annab päris võigast nõu. Ta ütleb sedasi, et mine nüüd oma isanda Taaveti naiste juurde ja tee ennast hästi vastikuks. Et see annab rahvadele julgust. Teate, kurat teeb alati niimoodi, et ta teeb vastikusi. Vastikused, rõvedused, need annavad tegelikult nagu kuradele alati nagu väge ja julgust juurde. Sellepärast tehakse hästi palju sellist nüüdkest koledat ja rõvedat. Me vahest ei saa aru, et miks nad seda teevad. Sellepärast, et tegelikult Ahitofel ütles, et see annab julgust rahvale teha. Ja see vaata, see toob uue olukorra. No seda tegelikult siis ütleme, siis Absalom ka tegi. Aga selle üldise plaani suutis see Huussai nurri ajada. Sest et Ahitofel ütles, et nüüd lähme Taavetile järgi, vallutame ära. Huussai ütles, et kuule, et annab seal teist nõu, ütleb Absalomile, et ei, sa tead oma isa. Et ta ei puhka ööle ka päeval, et ta on nii kange sõjamees, et kui sa talle vastu lähed, jätta sa jääd. Ja tegelikult juhtubki nii, et Ahitofeli nõu ei võeta kuulda. Ja võetakse siis selle Huussai nõu kuulda ja põhimõtteliselt hoopis Taavet pääseb tegelikult selle tõttu. Veel väga huvitavad hetked, kes inimesed tulevad Taaveti juurde. Sellepärast kallid, me oleme tulnud Jumala juurde. Mis moodi meie tuleme Jumala juurde? Ma ütlen, et teatate, Jumal vaatab seda, et kui me täna näiteks tulime siia, me laulsime, kiitsime, tantsisime, ohverdasime. Vaata, tema loeb seda kõike kokku, et mida te tegite mulle? Kuidas te tulite? Jumal loeb huvitavaid asju kokku. Loeme siit 27. salmist. Jälle on paar tulijat, kellest on rääkida. Need on positiivsed tulijad, väga positiivsed tulijad. Ja kui Taavet tuli maha naimi, siis Sobi, Nahase poeg, Ammonlaste rabast, Maakier, Ammeli poeg, Lood Debarist ja Barsillai, Gileadlane, mis nad siis toovad? Nad tõid voodeid, kausse, saviastjaid,
niisu otri jahu kõrvetatud teri ube läätsi ja muud kõrvetatud. Mett, võid, lambaid ja kitsi, lehmajuustu toiduks Taavetile ja rahvale, kes olid koos temaga, sest nad ütlesid, rahvas on kõrbes näljas väsinud ja janus. Nii et näete, Sauli sulane tõi leiba ja tõi eeslid. Ja siin on nüüd see Barsillai ja Sobi, kes on tegelikult samamoodi tegelikult Toomas. No asi läheb selleni, et tuleb ka selline sõjaolukord Absalomi ja siis ütleme Taaveti omade vahel. Need, kes olid Taavetiga läinud Jerusalemast välja, need hindasid Taavetit nii kõrgelt. Nad ütlesid Taavetile, sina praegu sõtta ei tule. Sinu väärtus on nagu 10 000. Nad ütlevad, need inimesed ütlevad, et meid 10 000 ja sina 1. Ja sellepärast me ei, praegusel hetkel ei raatsi seda lubada, et sina tuleksid. Ja Taavet sellel hetkel sõtta ei lähe. Läheb ta rahvas, läheb ta nende juhtide juhtimisel, kes ta ka seal kaasas on. Ja kolmandik on Abisai käes, kolmandik Ittai käes ja kolmandik Joabi juhatusele nad lähevad. Taavet ütleb ühte asja. Ärge tapke Absalomi. Väga selgelt annab selle käsu. Ärge tapke Absalomi. Et mõelge selle noorukese peale, ärge teda tapke, siis see oli tema poeg. Mis siis, et ta on tulnud minu vastu sõtta, aga ärge teda tapke. Joab, kes Taavetile mitugi korda üldse ei alistunud, vaid tegi teisi asju. Kui seal juhtub selline lugu, et Absalom jääb ju puu otsa rippuma, ta leesel jookseb alt ära, kuidagi sealt ühe tammelt läbi sõitis ja juukseid pidi rippuma. Teate, millised olid Absalomi juuksed, me muidu nagu aru ei saa. Ma ei tea, 200 seeklit või palju nad kaalusid, kui iga aasta need maha võeti. See ei olnud siuke karvatutt, noh ütleme. See oli, need olid tõelised juuksed, no, need olid niuksed köied, millega sai tegelikult tamme otsas rippuda. Ta oli nii ilus mees, ta juuksed olid nii ilusad, kui me, ta oli kõige ilusam, kes Iisraelis oli. Ja tohutu siukse võimsate juustega. Iga aasta tal võeti seal need juuksed selline unik maha. Aga nüüd ta jäi need juuksed pidi rippuma. Joab vaatab, nüüd on võimalus käes ja lööb tegelikult sellel hetkel Absalomi maha. Nüüd on niimoodi, et üks preestritest Ahimaats mõtleb, et ta läheb nüüd ütleb, teatab sedasi kuningas Taavetile, et noh, et nüüd see sõda on nagu lõppenud, sellepärast, et Absalom on juba surnud. Joab saab kõigest asjast aru, ütleb, et kuule, et täna ei ole mingi rõõmusõnumi päev, et see ei ole mitte mingisugune rõõmusõnum, kui sa jooksed. Ütleme, saadame parem ühe etiooplase, las see jookseb ja ütleb seal Taavetile ära, et lugu nii on ja Ahimaats ei jäta. Ta jookseb ikkagi, jookseb sellest etiooplasest mööda. No tahtmine oli nii suur. Olid vahest võivad need tahtmised olla nii suured. Kohale jõudis, ajab ütles segast juttu. Taavet küsib, et no mis sõnumid sa siis tood? Mis ta siis ütleb talle? See on 29. salm. Ma nägin suurt möllu. Kui Joab läkitas kuninga sulase ja minu, sinu sulase, aga ma ei tea, mis see oli. No mida sa teatama läksid, kui sa ei tea, mis see oli? Aga no nüüd teksti ta pani seal. Noh, kuningas lükkab ta kõrvale, astu kõrvale, seisa seal. Jõuab etiooplane kohale. Etiooplane ütleb, kuule, see, mis juhtus, seda ei taha oma vaenlasele ka. Taavet sai aru, et Absalom on surnud ja ta tegelikult väga leinab Absalomi. No, kui seda, kes Taaveti kõrval on, ma ütlen, et nõuandjad esad, kui ma täna räägin, et kes tulevad. Joab on selline, ta on jälle varsti platsis seal. Ütleb, kuule, mida sa siin Taavet nüüd leinad? Me oleme sulle võidu toonud. Sina armastad neid, kes sind vihkavad ja vihkad neid, kes sind armastavad ja umbes, et sa pead minema väravasse ja rahvas peab saama tulla sinu juurde ja sa pead lõpetama selle asja. No ühel hetkel ongi nii, et Taavet teebki selle asja, et ta tuleb jälle rahva ette, kuningas on jälle väravas ja siis tuli kogu rahvas kuning ette, 19. peatükki 8. salm lõpeb nagu selliselt. Ja põhimõtteliselt on nüüd niimoodi, et Taavet hakkab Jerusalema tagasi minema. Ja see oli selline hetk, millal sai nagu süüdistada. See oli võtta niuke, et niiku kapten on laevast jalga laskunud. Võtta kapteni tohi laevast jalga lasta, mitte kunagi. Võtta kapteniks, kui tahad saada, siis sa pead sellega arvestama, et kui on vaja, uput koos laevaga. See on sinu saatus. Või siis, kui sa oled suutnud kõik ära päästa, et viimasena lahkud. Aga kus sa tead, millal see viimane sealt lahkus, eks? Ja sellepärast on igal juhul nagu kapteni au on alati olla lõpuni, olla koha peal. Ja nüüd oli Taaveti koha pealt sai nagu ütelda seda, et kuule, et ta on Absalomi eest maalt põgenenud.
Vaata on sõjad, pikad sõjad. Vahest on kuningatel kiusatused, laseme siit maalt jalga. Ja Taavet oli kuidagi sellises väga nõrgas olukorras. Ta on nagu põgenenud kuningas. Ja ta hakkab tagasi tulema Jerusalemma. Ja Taavet hakkab seda asja korraldama. Ta läkitab siis 12 salm. Taavet läkitab ise preestritele, saadokile ja ebatarele ütlema. Rääkige juuda vanematega ja öelde, miks te tahate olla viimased kuningad tagasi tooma. Ja sellepärast hakkab nagu õpetama seal, ütleb, et kuulge, et praegusel on õige aega on võtta kontakti. Nüüd on õige aeg võtta kontakti juuda rahvas, juuda vanemad oma kuningaga. Ja siis ta ütleb, et Joabi asemel saab Amasa, saab väepealikuks 14. salmis. Ja vaata, ja nüüd Taaveti juurde tulijad. Me oleme mõnest inimesest rääkinud. On sul meeles veel see inimene, kellest ma rääkisin, Siimei, kes sajatas, sülitas, sõimas. No, selline mees. 17. salm. Ka Siimei, keera poeg, penjamlane, ruttes ja tuli koos juuda meestega kuningas Taavetile vastu. Kähku kohal jälle. Tema vaatas, et asi pööras, et nüüd tuleb kohale tulla, sellepärast, et ikkagi teab. Samuti tuli Siiba. No Siiba oli see, kes süüa tõi ja oli Taaveti poolel kogu aeg olnud. Siiba, Sauli, pere sulane, kõik 15 poega on kaasas ja nad ruttavad tegelikult kuningale vastu, et teda üle Jordani tuua. Siin on rohkem jutlust, kui te praegu aru saate. Mis tähendab üle Jordani minek? Mis tähendab merest läbi minek, kui hakkame mõtlema sedasi? Taavetil oli vaja üle Jordani tulla jälle oma paika ja kohta. Ja nüüd on niimoodi, et kes on seal tegelikult aitamas? Siiba tuleb aitama, ütleb, kuule, täna võtan kõik pojad kaasa. 15 poega kõik kaasa ja lähme sinna ja aitame. Et minna kolmest läbi, tuua üle kuninga pere ja teha, mis tema silmis hea oli. No Siimei tuleb ka, heidab kuningate maha ja pange tähele, vaata, miks juttu Siimei räägib, 20 salm. Ja Siimei tuleb oma sõnu tagasi võtma. Ärgu lugegu, ta võtab kõik kommentaarid tagasi ja kustutab ära, ütleb, et kuule, et praegusel hetkel ära pane tähele enam. Ärgu lugegu mu isand mulle süüks, ärgu pidagu meeles, kuidas su sulane pattu tegi päeval, kui mu isand kuningas lahkus Jerusalemast. Kuningas ärgu võtku seda südamesse, sest su sulane teab, et ma olen pattu teinud. Vaata, seepärast ma olen täna tulnud esimesena kogu Joosepi soost, et tulla vastu oma isandale kuningale. No mõned kuningakaaslased ütlesid, et ikkagi, et selline mees tuleks maha lüüa, et see on siuke retur, et see tuleks maha lüüa. Kuningas ütleb, et täna ei sure keegi, et praegusel hetkel surma otsust ei tule. Ja nii ta on. Siis on järgmine küsimus, on Mefiboset, Siiba tuli koos oma 15 pojaga, aga tegelikult oli ju see Mefiboset, keda ta pidi nende põldudega koos aitama. Ja nüüd on järgmine küsimus. 25 salm. Kas Mefiboset oli poeg tuli kuninga vastu? Ta ei olnud hoolitsenud oma jalgade habemeest ja ei olnud pesnud oma riided alates sellest päevast, mis kuningas oli ära läinud, kuni päevani, mil ta tuli rahuga tagasi. Ja no Taavet küsib täitsa otse. Miks sa ei tulnud minuga, Mefiboset? Kui me Jerusalemast ära läksime. Miks sa ei tulnud minuga? No siis ta hakkab rääkima. Mu isand kuningas, mu sulane pettis mind ja sest sulane mõtles, et ma lasen endale saduldada eesli ja sõidan selle seljas ja lähen kuninga juurde, sest su sulane lonkab ja aga tema laimas su sulast mu isanda kuninga juures. Mu kuningas aga on nagu jumala ingel, tee siis, mis su silmis on hea ja no, tuleb üks selline, võiks ütelda, noh, nagu vabandus. Aga üks ka keerutamine. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et ennem nii oli juba Taavet oli ütelnud sedasi, et see, mis kuulus Saulile, kuulub Siibale. Ja nüüd ütleb, et jaotate oma vahel need asjad ära. Ja põhimõtteliselt Mefiboset on tagasi ütles, et saagu nüüd kõik need asjad tegelikult Siibale. Nii et kallid, vaata need lihtsalt need keerukad olukorrad. Keerukad olukorrad käivad peredest üle, keerukad olukorrad käivad töökohtadest üle, keerukad olukorrad käivad kogudusest üle, keerukad olukorrad käivad riikidest ja rahvatest üle. Aga tegelikult on see lakmuspaber, mis näitub, mis toimub. On näha sedasi, mis värvi keegi läheb. Ja muud midagi juhtu. Ja praegusel hetkel on lihtsalt, et vaata, keegi ei teadnud, et need sündmused pöörduvad jälle nii ja teistpidi ja sellepärast kallid, õpime täna. Õpi oma otsustes. Õppi selles, kui sa tuled Jumala juurde, kuidas sa käitud ja oled. Sellepärast, et vastasel juhul tegelikult me
eksime, teeme rumalusi ja sellepärast kiitus Jumalale, et me saame täna õppida nendest lugudest, mida teised on tegelikult teinud. Osadel oli väga hea tulla. Barzillai, kes oli kuningat söötnud ja voodid ja kõike teri toonud, igasugu asju teinud, eks? Kuningas ütleb, et nüüd tuled minuga kuninga lauda. Ta on üle 80 meest, ütleb, et kuule, mul enam toit ja maitse ja ma sellest asjast aru ei saa, mis seal kuninga juures kõik toimub, et ma loobun sellest, et ma ei tule, luba mul koju minna. No, ta saab koju minna. Ta ütleb, et üks mu sulane, Kimham, et tema võiks tulla, et anna talle, mis iganes on. Ja kallid, nii vahva on need tulejad minijad seal. Nüüd on niimoodi, et juudamad tulid. Ja Iisraeli omad veel vaatasid. Ei tulnud. Ja ühel hetkel Iisraeli omad taipasid, et juuda omad on tegelikult selle esimese positsiooni nagu ära võtnud. Ja 41 salm loeme. Kuningas läks Kilgalisse ja Kimham läks koos temaga. Kuninga viis üle kogu juuda rahvas ja pool Iisraeli rahvast. Ja vaata, siis tulid kõik teised Iisraeli mehed kuninga juurde ja ütlesid, mis pärast on meie vennad juuda mehed sinu varastanud ja viinud kuninga ja tema pere üle Jordani ja kõik taaveti mehed koos temaga. Aga juuda mehed vastasid Iisraeli meestele, see pärast, et kuningas on meile lähemal. Miks teil süttib viha põlema selle asja pärast? Kas me oleme kuninga küljest mõne tükki ära söönud või oleme viinud ta enestele? Vaata, siis tahtsid kõik sõbrad olla, et kes saaks kiiremini sõber olla. Ja aga see lõpeb see peatükk nii vägevalt, et aga juudameste sõna oli kõvem kui Iisraelimeste oma. Kallid, issand kaalub me sõnu. Issand paneb tähele me motiive. Ja sellepärast on see nii, et Jumal paneb kõike seda tähele tegelikult, mis meie eludes toimub. Ja kallid, need jutlused, need kaks, mis ma olen nüüd pidanud, ja nähtavasti pean kolmanda veel, sest ma leian seda, see ei ole mõtet ära vuristada seda lõppu, vaid jagan veel kord seda teemat edasi. Need on tegelikult selleks õppimiseks, kuidas meie tegelikult inimestena käituma peame. Paned tähele, eksamid tulevad meile niimoodi, et me ei arva. Eksamid on kogu aeg meie ümber. Sellepärast tee alati õigeid valikuid. Ja alati õigeid valikuid. Ja sellepärast, et muidu tegelikult on niimoodi, et sa eksid. Mis siis, et ma ütlen tänu Jumalale, et Jumal lubab oma kogudusel olla siin selles maailmas selline, et ta ei ole ehaldusväärne. Ta on valinud need, kes on põlatud. Ta tahab nendest midagi teha. Kurat meelitab ilusate pakkumistega. Pane tähele, kaks vahet on. Üks ta puha, kes seal hiljem räägime Adoniast või räägime Absalomist, need tegelikult meelitasid enda juurde. Jeesus ei meelitanud mitte kui kedagi. Kui ütles, et tuled, võta oma rist, järgne mulle, kogu lugu. Mitte mingisugust meelitust. Veel, kas müüd maha, teed need asjad? Ja sellepärast, kallid, me tunneme tegelikult väga kergesti ära selle, kus on meelitused. Sest et meelitusega tullakse tegelikult eksitama ja õige tee pealt ära viima. Aga issand tahab, et me tuleksime siira südamega. Tuleksime aitama, tuleksime tema riigile kaasa aitama ja tegema. Issand ootab selliseid. Ta ootab ustavaid, ta otsib neid. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Majapidalt nõutakse seda, et nad oleksid ustavad. Ole ustav surmani ja siis ma annan sulle elupärja. Taaveti lauludest me tegelikult leidsime seda, et vaata, kuningad otsivad. Meil on kuningate kuningas, isand. Ta otsib ustavaid sulased. Lõpuks ta ütleb sedasi, sa mu hea ja ustav sulane, mine oma isanda rõõmusse. Amen. Tõuseme ja oleme palves. Isa, ma tänan sind selle sõnumeest, mis sa oled andnud. Jumal, me tahame olla need, kes me tuleme sinu juurde. Ja me tahame praegusel hetkel seda armu paluda. Ma palun selle kogudus üle seda armu, et keegi meid sinu juurest välja ei kangutaks. Ei meelitaks, ei heaga, ei halvaga, ei millegiga, vaid issand, me täname sind, et me tohime praegusel hetkel seda paluda. Ja sama tänan sind, Jumala rahva pärast, ja keda sa oled päästnud siin selles paigas, isa kiitus ja tänu sulle. Tänu sulle, Jumal, et sa oled nad ostnud oma poja verega ja sa oled nad valmistamas. Ja ma tänan sind, Jumal, et sa oled seda sõna andnud sellel eesmärgil, et me võiksime olla juhatatud ja hoitud ja valmistatud. Isa kiitus ja ülistus ja tänu sulle Jeesuse nimel. Amen.